Kona kolong aminar Akuj ngitunga a ngakwapin tolemik ngesi Lokookeng lo edounitoe ariepei bon, sodi itwaan daang ni enupi ngakiro keng nyebukor, nakaneni toriam akiyar na nyedaun. Kainyo peameuni Akuj Lokookeng lotunga a ngakwapin toliwor ekeriran kech, pearai tarau ekayuunan kech. Tokona eyakar Yesu Kiristo ngirukitos lu iporito amilion apei ngakitabean naomwon na ngakiro naajokak a akichiket anakitetet kechi arai akichiket na anupit a ngikiriston. Tolimut ngakitabean ngache ngititisio luche lugelegelae lu asubi Yesu, arai nugu na elimunitoe anakitab a Luka. Kegirakinit iyong Teopilo ngakiro na eriyan daang na esubasi alotooma yok, sodi toyen iyong iteni kech kadaang. Alokaru alo araakar Kaisar Augusto ekapolon a Ngiromae, tarai Erode loapolon ekapolon a Yudea, tomeu Akuj emalaikat Gabriel napese a akwap a Nasaret, anyaritae ekiro keng Mariam. Nyiem Mariam, irukito iyong ka Akuj. Ipoti iyong nabo idouni idia, inyarae iyong ngesi Yesu. Esubakinosi nugu ai, tarai anyekeusitae? Ebuni Etau a Akuj kidiama kon, kainyo ikoku nikaalimon enyarao Lokookeng a Akuj a naapolon, erauni apolou keng na a ngikaru ka ngikaru. Sodi Mariam tolot Yudea akilakin naka aya keng Elisabet, na kepote ikoku anakuumokina. Elisabet! Mariam! Eya kon Mariam! Kipiaritae iyong alotooma ngaberu daang, na epiaritae ikoku ni idouni iyong. Napei eirarea amalas kon, dio ikoku alotooma kang, toboliak a alakara. Itopolounit akiyar kang Ekapolon, na etau kang elakara ani a Akuj a Ekayuunan kang. Napei tokona jik kanyaraat ayong ngalesea daang nakapiaritae. Toyena ngitunga daang a Nasaret atamar adungu ekapolon Kaisar Augusto akimar a ngitunga a ngitela Galilaya ta Yudaya. Imarinio ngitunga daang alorerea ka ngakwapin nakolong edounere. Dio Mariam tolot Betleem alo Yudea akigiro ka Yusup ekamalaton keng. Nakaneni amam ni aperete kechi alo Betleem, na nipei bon ayei arai anok a ngibaren. Nakaneni aya ngikeyokok nakwapit ngina lu eyokiyete ngibaren kech nakwaare. Napei aanyungareta emalaikat a Akuj, dio akwangis a Akuj kinuak kech. Akwaar napei naga alore a Daudi, edouni Ekayuunan kus, Kiristo Ekapolon. Dio ngikeyokok kibunyaros aanyun ikoku ni edounio anateger, na kesi lu ekingaren akialar akiroit naajokon a aberu ana edouni ka akidouno a ekalakunan. Ngirwa lukan-kaarei lukalem lengerere ikoku, tanyara ekiro keng Yesu. Dio Yusup ka Mariam yaasi ikoku Yerusalem, sodi akidodiar nia Ekapolon. Alokai a Akuj ayei ekile loajokon, nabo alemuna losek echikit Akuj atamar nyetoani mit keanyu Kiristo, anyaritae Simeoni. Ekapolon, kimiek ekeyokon kon tolot a ekisil kona ebaatar ngagiran kon. Kotere aanyungasi ngakonyen kang ayuuno kon, kainyo ikoku kegen arai niseuna a Akuj. kitopiar esi daang. Napei arumoreta kesi ngitichisio kech, eriyan ka etal a Musa, torotokis alo Yerusalem, tobongo Nasaret. Ani erai Yesu ngikaru 12, sodi Yusuf ka Mariam yaasi ngesi Yerusalem kotere esukukuu lo adeparet. Nakaneni ani ebongete nawi, ebalasi kori kirukit ka idia kwap kebu Yesu kidongok. Tobongosi kechi loraria esakete ngesi, na akwaar na ngauni, toriamut alokai a Akuj ibooyete ka ngiketatamak ta ngikasukou a Atuk. Ikoku a ngae en ingitangak ngiseta nugu en? Ebunit a Nasaret, kitamit sua atamar kiruko ka sua, wa, torimakar alemuna keng. Daang lu apupokinito ngesi abu tatala. Lokoku, nyo bo kisubea iyong sua nugu? Apokonit ayong kingedun kisaki aanyun iyong. Nyo kisaketa esi ayong? Kwa nyiyenete esi atamar ayei ayong lotich ka Apakang a? Dio rukut ngesi ka ngikauriak keng Nasaret, sodi kiyatakin aosou keng ta akwaan, ta echami a Akuj, ta ngitunga luche daang. Alokaru alo a 15 a apolou a ekapolon Tiberio, tarai Pontio Pilato ekapolon a Yudea, tarai Erode ekapolon a Galilaya, tarai Anas ka Kayapa ngimurok luapolok. Sodi bu akiroit a Akuj nia Yoana anariet, sodi bu nakwap daang nia Yorudan, itatami akibatiso ta akilung kotere akilotaro a ngasechesea. Tolunga ngasechesea kus, dio kibatisae, sodi Akuj kitorimak ngasechesea kus. Aloger alo ikitere nakitab a ekadwaran a Isaya, ikilae itwaan kama anariet, tosubak erot lo itemokino kotere Ekapolon, kitenik erot lo itooruni ngesi. Tonuk emuria cha daang, nabo ngaukon ta ngimoru cha daang kitirianae. Kitenikisi ngirotin cha daang luaronok, nabo kichuruta cha daang lungarab. Na ngibukui daang taanyungasi ayuuno a Akuj. Nyo tokona kisubakini? Esi ngalesea a ngarewa. Nyo isaki iyong sua tosubakisi? Kingarakinae sua, tolimokinae sua erot lo kiwapiari. Ngini eyakar ngiworui ngiarei, echamit einakini ipei itwaan ni kemakar. Ngini eyakar akimuj tokorak niche. Ketataman. Kirai sua ngiketubukok echur. Nyo kisubakini sua? Nyilema noi akipor na itiakunit etal. Ani bo sua, nyo kisubakini sua? Nyilema ngaropiyae a idiotwaan a akidem, na nyititak niche pas kongin. Kitemokin na kitachitae esi. Tolimokinae sua, irai iyong Kiristo a? Kebatisae ayong esi a ngakipi, nakaneni ebunit ngolo lo epolot akidwang ayong. Nyejok ayong tani noi alachuni ngamuk keng. Kibatisae esi a Etau a Akuj ta akim. Etingit ngesi erokon keng sodi totubitubio ngalemet ka achunakin ngakanoi lokeru keng. Sodi Etau a Akuj adorenia Yesu ikoni akuuri. Dio etoil adis atamar, "Irai iyong Lokookang lominat, nabo anikon alakara ayong." Nakolong esiakinea Yesu etich keng, arai ngesi ngikaru 30 make, tobong alo Yorudan ileleba Etau a Akuj nariet, ani eningio Ekipe a ngirwa a 40. Anakiro kanugu kadaang, amam ibore abu ngesi tonyam. Dio Ekipe kingit ngesi tama, "Ani kirai iyong Lokookeng a Akuj, kibele teni ngamoru nugu taraut akimuj." Igiritae atamar nyeyari itwaan akimuj bon, pearai akiroit a Akuj. Sodi Ekipe tolema ngesi ya kidiama, dio kidodik ngesi a aurianut ngapolosio a ngakwapin kadaang. Kainakini ayong iyong apolou naga ta ebarit loko daang. Kainakinio tani kolong ayong na ainakini ayong itwaan daang ni aseuni. Eliworu nugu daang ngakon tokona, kilip iyong ayong. Igiritae, kilip Ekapolon Akuj kon, na ngesi bon echamit itiyakini etich. Sodi Ekipe kiwoko ngesi tani Yerusalem, na kitowon ikoyan noi anakai a Akuj. Ani kirai Lokookeng a Akuj, kimasar kwap kane, kotere ebalasi ngagiran, emeuni Akuj ngimalaikae keng kitochoikis iyong, nabo ikamunete kesi iyong alokidiama ngakan kech, nyikitapa ngamoru. Ebalasi ngagiran, nyiining Ekapolon Akuj kon. Dio ebulore Anasaret nikolong etopolounere ngesi. Ejaka. Ejak. Ani akwaar na Sabato, tolot kai a Atuk loger lokalem. Dio tonyou akisomare ngagiran a ekadwaran Isaya. Eya Etau a Akuj kidiama kang, kotere kaseu ayong ayaun ngakiro na iteni lokebootok. Kameu ayong alachakin lu eenitae ta angaaro a ngakonyen alumuduk. Alachakin cha daang lu eboliar Ekipe, dio atolimu atamar enanga ngirwa lu eyuunea Ekapolon ngitunga keng. Dio kianak niajokon. Eyokini ngagiran nugu akwaar naga, loger lo iirarete esi iswemio. Atalakun adoseu nabo na epedori akitemokin akichiket ngina. Kikokini sua kiyeni ai? Iteni ebasi ngakamatak, emuron kitedek. Itamarete esi ayong, tosub ngakiro alore kon, nguna ngoon isubi alokopo Kapernaum. Kalimokinit esi nu, emam ekadwaran elimorit alore keng. Anakiro kanugu dio Yesu tolimor bon atamar ngesi erai Ekalakunan loseuna, lomeuna a Akuj akiteyer ngitunga. Peanupito Ngiyaudi ngesi araakau ekalakunan kech. Asakete kichachakun Yesu anakope, dio ngesi toped ngajoresio a ngitunga. Tolot namoni. Bu Kaperinaum lore a Galilaya. Etich a Ngiroma anakwap eleere wadaang, dio ngitunga kimu ekalakunan loseuna lo elachakin kechi anaboliaro. Ekisilimin nikus. Nyai, Ekapolon. Pedori atubokon akiwok ayong Simon a? Kotere nyo? Nyolosi, kori ai? Tolimokinae sua. Tolim. Tolimokinae sua. Yesu, kisuruoroi sua. Aya kolong ngikiliok lu alosi kai a Akuj akilip. Arai epei kech Eparisayot tarai loche ketubukon echur. Dio Eparisayot tachadakin nikeng bon ka akilip. Alakara Akuj kotere nyarai ayong lokadakan, kori lokengalan, kori lomalaat kona luche kadaang. Nyo koni eketubukon echur ye? Alu ngene ngaarei anaukit, nabo alemuni ekidor a ngitomon. Dio eketubukon echur tachadakin towou tani akikeun ereet keng nadis. Sodi taram atorub keng ebala, ‘Akuj, kisienoi ayong ekasechan.’ Kimiek atolimok eketubukon echur meere Eparisayot ayakar echami a Akuj na abongio nawi. Kotere ngini cha daang ni ikeuna, itiditeunio, nabo ngini itiditeuna, ikeunio. Ejoko atubwa noi kiding ngakipi, sodi ka ngirukitos kon tachakakis ngipuutei kiruma. Ee Ekapolon, kichemi been nabo noi akwaar daang, amam ibore abu kirum. Ani kona ilimunio iyong, alokokini ayong ngipuutei. Yakobo, Yoana. Yakobo, Yoana, yautu atubwa kus lo alo sodi kingarakis tani sua atipei. Nyikipedori elelebun ngakan kosi. Etemokin! Etemokin! Tochadar anikang Ekapolon, arai ayong ekasechan. Kora nyiem, tokona irauni ekechieman a ngitunga. Pot nikang topupokis ngakiro kang, kiirara ayong dio taanyut akiyar. Tasaka Ekapolon eringa etakani, tanyara ngesi eringa api. Kimiek ni esechit toisik erot keng, nabo itwaan niaronon ngitamen keng. Kimiek ngesi tobongo nia Ekapolon sodi pena ngisien, kotere erimakini lokojokon, ibongi iyong a alakara ka ekisil. Ebunit! Eyei nege, kingolik!" "Yesu! Yesu! Kemaimai iyong toyuun nakookang napei! Kisienioi, arai ngikaru 17 make nabo kiridi! Woi, woi, bwa apana!" Jairus torimakinae. "Yesu!" Adaun ikoku, ningedu Ekapolon pas. "Nyiem, tonup sodi tojoker." Wara nyigor, emam nyedauna pearai ejotoi. Ikoku, tonyou. Ngae ngesi akimuj idio tanyam? Kechikakinit ayong esi, nyilimokis itwaan asubakin kane. Arumoret kanguna, kingolik eketubukon echur be Matayo Lawi, ibooyi alokoyi anatubet echur. Kiwapakinae. Sodi Yesu tolot kidiama amoru akilip, dio kikiya akwaar daang ilipi Akuj. Ani iwalari, sodi kimala lu-12 lu abu tanyara ngimeanara. Simon lo abu ngesi tanyara Petero, ka Andirea lokaatokeng, Yakobo, ta Yoana, Pilipo, ta Batimayo, ta Matayo, ta Tomaso, Yakobo lokookeng ka Alupayo, ta Simon lo anyaritae Asalote, ta Yuda lokookeng a Yakobo, ta Yuda Isikariote lokolong agielari Yesu. Piarita esi ngikebootok, kotere erai apolou a Akuj akus. Piarita esi lu akoro tokona, kotere kisumonio. Piarita esi lu igorosi tokona, kotere ekieniyete. Piaritae lu eremitoe, engeritoe, ta lu iyenyete ngitunga, toronae kotere Lokookeng a Itwaan. Talakaros toboliata alakara, kotere ebachit lo itiapolon, idekinit esi anadis, kotere tani kolong ta apakech asubeta nguna ngimurok a Akuj. 12, 13, 14, 20. Ibore atingit daang ngini. Nyo ibalar iyong ibore ni itingit daang ngini? Esi ngikabarak a akwaar kana, ianyut robo esi akiyar kus napala. Enyesaki akibar ikiripit robo kona ngon. Wae esi lu kianasi akwaar na, kotere isinyete nabukigoro. Wae, be erokearos na aanyunete esi lu tokona kipuruunitoe? Kainyo epuruunito kolong ta apaakus tani katamakau lukaliokok. Tokona kalimokinit ayong esi lu kipokinito ayong, tominakis ngimoe kus. Tosubea naajokak ngulu kiremokino iyong. Topia ngulu kilamete iyong. Kilipa ngulu kiboliatar iyong. Ani kibap iyong namatengen, nak nache dae kibap. Ngini elemari ekoti kon, nak eworu kon dae. Kipoto ibore daang ni ilipae anikon. Ngini elemari ibore kon, nyiinyaku nabo. Tosubea luche na itamit iyong kitosubeta iyong. Ani kiminak iyong lu kiminasi iyong make, nyo bo idianarea iyong apiaro? Kotere tani ngikasechak dae eminasi lu eminasi kechi. Nabo akisub iyong naajokak ka ngulu kisubeta iyong naajokak, nyo bo idianarea iyong apiaro? Tani ngikasechak dae esubete kongina. Ikokini ngesi etapi ngesi ai? Ikokini ngesi ai? Isianakini ngesi ai? Kisilechi. Maam, tominak ngimoe kon, tosubea naajokak, kipoto pais akinyakakin, sodi min ebachit lo apolon, kotere iraunete esi ngide a Akuj anaapolon, kotere ejok ngesi alu nyelakara ka luaronok. Toliwor lokesienon loger lo eraakar apakus lo a ngisien. Toyuunae sua Yesu. Nyirira, sodi nyikirirae. Nyitoron, sodi nyikitoron iyong. Torimak, sodi kitorimakin. Toriko sua alorot kon, ee Ekapolon. Naak, sodi kiinakin iyong, kotere alotia alo kipimakinitere etia iriamun ngolo. Epedori emuduk akirik loche. Ani keriko ebilibilakinosi daang nachur, nyo iteo iyong akadomelet nakong alokaatokon, towounit angolikin ekamea nakong kon? Torikoe sua, ee Ekarikon. Kisaki sua iyong Ekapolon. Epiarit aberu nakolong kidouni iyong ka kitanun iyong. Pearai epiaritae ngulu iirarete akiroit a Akuj, sodi tonupa. Asaki atoyen ekile lokong. Itamit iyong epedori araun ekayuunan loseuna? Sodi Eparisayot ngolo kipeyou Yesu nakimuj na atabong ka ngesi. Dio Yesu tolot kai keng ka akicholong kimuj. Pot lo alongide, kapesi toloto, ipot Gerasia kapesi, dio taanyut daang kotere amodeanut na ipedoreta. Nyo esubi naga kanege? Nyayeni. Nyo esubi naga? Kerai tarai ekile lokong dir ekadwaran, keyeni atamar ngae aberu nakang na etamit ngesi. Keyeni atamar aliboyor lo a ngichan lo eyakar. Ayeni ayong ngae aberu nakang Simon. Kimiek tolimok iche ibore, ayakasi kolong ngikiliok ngiarei lu emichata ngaropiyae. Emichata epei ngaropiyae 500, loche 50. Amam kechi lo apedori atachun, torimak ngamichae kech daang. Ali aminaki ngesi noi? Etamit atamar eliwor lopei arimakinitae noi. Iyookinit iyong. Itee iyong aberu naga, abuni ayong nawi kon, emam ngakipi kiinak iyong ayong kotere ngakejen kang. Tarai elota ngesi ngakejen kang ngakiyo keng ka akitoona ngitim keng. Nyipeyeuno iyong ayong anua, natete abuni ayong nyetubo ngesi anuakin ngakejen kang. Emam akimiet kiwasak iyong ayong nakou kang, tarai ewasak ngesi ngakejen kang akimiet nakaakunyon. Kimiek tolimok, amina naapolon na asubak ngesi itodiunit atamar arimakin ngasechesea keng. Nakaneni ngini erimakinit edit, idodiunit amina na edit. Kirimakin iyong ngasechesea kon. Ikokini ngesi elimun. Ikokini ngesi erimakin ngasechesea. Keyou iyong anupit kon kape ekisil. Sodi Yesu tolot itatami akiroit a apolou a Akuj, dio kirukosi ka ngimeanara lu 12 ta ngaberu nakolong ekilaar ngesi ngipean. Maria na anyaritae Magadalena, Joana aberu a Chusa arai ngesi apagasit a Erode, ta Susana. Dio Erode ekapolon a Ngiromae alo Galilaya, toen Yoana Lokebatisan, kotere ani angerio ngesi irumi aberu alokaatokeng. Nyai? Ani enangi lokidor a Nain, toroput ngitunga eloose nanukaru. Arai lokookeng lominat a apuserut, ani ingolikini Yesu, sodi etau keng kilelebun akisienut, sodi tatap akwaan ka atamar, "Edia abala iyong tonyou, sodi idia anyoun." Kinyakak Yesu ngesi nia itiekeng. Kingit ngesi tama, "Iyong a? Iyong lokolong abala Yoana ebuni a? Kori kidaruni sua iche itwaan?" Ekarikon. Ekarikon. Kimeunit sua Yoana Lokebatisan akingitun, kirai iyong lo ebeyo ibunit, kori kidaruni sua iche itwaan? Kapesi tolimokisi iyong na ingolikis ka na iirasi, akianyutu ngimuduk, arotokis lukangwalak. Epiaritae ngulu kanupete nyingolikina. Kemaimai, kikeuna ayong. Alosaketa kang, itee tokona iyong a? Engolik ayong Yesu. Alosi eketan akitaren kinyam keng. Ani itae ngikinyam tachakakinos ngiche lorot sodi kichakiyarae. Apotu ngikeny a adis kidepasi kech. Apotu ngiche todot natabab. Ani na arupuneta, apotoon Yesu kotere amam ngakipi. Apotu ngiche todot lokwa, toroput ngikwaa ka ngikinyam, apotu torida kech. Apotu ngikinyam ngiche todot nalup naajokak, toruput ngikinyam kialasi, ngikinyam amiyot apei. Ekarikon, nyo kolong iena iyong ngakamatak nache eponeta ngasechesea a ngitunga? Aosou na amuno na apolou a Akuj kiinakin esi. Luche toyena ngakamatak tokienyikis nakaneni nyingolikis, topupokis na nyeyenunete. Kote ngakisukwanet nguna ne. Arai ekinyamit akiroit a Akuj. Nginyam lu abukokin lorot ikote lu irarete, sodi Ekipe abunere alemar akiroit alotai kech, nyepedosi akinup toyuunos. Nginyam lu abukokin natabab ikote lu irarete akiroit ka akidiare alakara, nakaneni emakatar kechi ngaten, enupete kechi aurian, ani enangi akolongit na iningere, dio tadakaros. Nginyam lu abukokin lokwa kote lu eirarete, sodi akichanak ebarit ta amera akiyar kanaga kilelebun torid kech. Sodi ngaraito kech nyekoko. Nginyam lu abukokinot nalup naajokak, ikote ngulu eirarete akiroit sodi kirichakis alotai kech ekerito alotai, sodi kirichakinos tanang nakoniunet ngaraito. Emam itwaan inokakini akimukimuk atubwa kori idaikin kwap ekeru, peara iwaakini ni ikeuna, sodi kingolikis ngitunga akicha. Ibore cha daang ni idaitae isileereunio, nabo ngini cha daang imukitoe ikeunio nakicha. Tochoito robo eger lo ipupi, kotere ngini eyakar iyatakinio nabo. Nakaneni ngini emamakar edemario tani nginichichi na etamit atamar eyakar. Eketataman, ewaasi itokon ka talokaatokon esakete aanyun iyong. Itiokang ka talokaatokang kesi ngulu epete akiroit a Akuj, dio tonupa. Akwaar apei abu Yesu todoka natubwa ka ngimeanara keng, sodi tama kesi, "Potu apana keku anam." Ani edokete kesi, abu ngesi tojotoor. Ekarikon! Ekarikon! Yesu! Kilosi sua adaun, kikutasi sua ngitoroi, kimunyari sua daang, toyuuno Ekarikon! Kiponyi sua toyuunos! Nyaan anupit kus? Dio todokasi tani ekwakaye anam a Galilaya nakwap a Ngigerasi. Yesu, Lokookeng a Akuj ana alokidiama, nyo isaki iyong anikang? Kimaimai kare, nyikirira ayong. Ngae iyong ekiro? Asepich, Ekapolon kimaimai sua iyong, ora nikitiaka sua nadui na akim. Kimiekina atolomasi natwom na ngiputurio. Ai! Tobo! Towo! Towo! Sodi ngipean toisikis ekile ngolo. Tobo! Tolomasi loputiro. Tochabar kane! Iyong emuron, kimiekinae sua, kape tolot kanege! Kimiekinae sua, kape tobong kanege! Kewapi ayong iyong awadaang ani ilosi. Kimiekinae, erukosi ka iyong. Tobongo nawi, tolimo na kisubea iyong Akuj. Sodi Yesu ka ngimeanara keng toloto make lore a Betisaida. Ani eyeneta ngasepicho a ngitunga apotu kiwapakis kechi. Ani atabong kewar, tama Petero, "Ekarikon, talakak ngitunga toloto, sodi toloto nawi talorere alokidonyiet, sodi taanyut akimuj itwaan ni eperot erai nege alongo." Nakis esi kesi ibore ni inyamat. Bete erai bo kiyakar make ngamukati ngakan ka ngikolia ngiarei. Iaritae iyong Ekapolon a Akuj kosi, Ekapolon a akwap, ana iyaunete akimuj nakwap. Arai nakumokina. Katalasi. Ebalasi ngasepicho ayong ngae? Ebalasi ngiche Yoana Lokebatisan, ebalasi ngiche Elija, tamasi ngiche epei a ngikadwarak alu kolong ngorok, ayaru nabo. Ani bo esi, ibalasi esi ayong ngae? Irai iyong Ekayuunan loseuna a Akuj. Nyilimok idio itwaan nu. Echamit Lokookeng a Itwaan toboliare nabo tongeroi, sodi taarae. Ani na a ngauni toyar anaket. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Ngae anikus kirukor ka ayong? Kiwapakini ayong Ekapolon, nakaneni ekingaren kimiekinae atolot sodi emala awi kang. Ni daang isiakini akitar engolianar nabor keng, emam nyitemokino anapolou a Akuj. Ani kesaki itwaan akiwapakin ayong, echamit tajalun bon. Tolema apir keng ngirwa daang kewapak ayong. Ngini irichakinit akiyar keng ebukori. Kaneni ni ejali akiyar keng kotere ayong, ebuakinio. Nyeanyuni itwaan kainakin ibore daang anakwap ekisil itobuka akiyar keng. Nyerumete ngilech kotere ayong ka ngakitamet kang a? Itingete Lokookeng a Itwaan daang ngilech kotere ngesi na ebunio ka apolou keng, ta apolou ka Apa ka na ngimalaikae lukebuseak. Kechikakinit esi. Eyakasi ngiche neke lu nyedaunosi nyingolikina apolou a Akuj. Sodi Yesu toriko Yoana ka Yakobo ta Petero ka ngesi, sodi toloto kidiama moru akilip. Ani eringa ilipi, sodi ereet keng kibelei ngiworui keng tarata enokete ni akwaan. Aatipei kianakis ka ngikiliok ngiarei, arai Musa ka Elija lu apote ka apolou a Akuj. Itemokini iyong echami a Akuj. Itonier iyong Yerusalem. Ani erotokinete dio Petero kingit Yesu tama, Ekarikon, ejok akwaai atamar kiya nege. Kidukokini sua ngiamin nguuni, epei ekon. Ani ianakinit Petero, bu edou sodi kimuk kechi dio ngimeanara keng toema. Sodi bu etoil alodou ebala, “Erai logo Lokookang loseuna, topupokis ngesi.” Eketataman, Eketataman, kemaimai iyong ingolikinae lokookang. Wai, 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 kingarakinae ngesi, kotere arai ipei bon. Emaimait ngimeanara kon kikilaasi, nakaneni nyepedoro. Esi ngalesea na nyinupito tooliyorito, kiruki ayong ka esi kenainai tanang ori. Yau lokookon ne. Ajokere keeret kare, etiono kare. Kitatamae sua akilip loger lokolong etatamea Yoana ngimeanara keng. Ani ilipete tamasi, 'Apokosi lo eyei nadis,' kipuroi ekiro kon, apolou kon bu. Echami kon tosubakin kane anakwapin kona esubar anadis. Nakinae sua akimuj na a ngirwa daang. Rimakinae sua ngasechesea kosi kona kirimanakinea sua lu kisechanakinete. Nyikiya sua nakiningeto, nakaneni talakunae sua nakisech. Kilipa, kiinakinio. Tasaka, ianyunete. Kidongodongo, kingakinio ekidor. Kotere ngini cha daang ilipa einakinio, ngini esaki eanyuni. Engaario ekidor kotere ngini daang idongidongi. Eyei idio anikus ta Apa einakini Lokookeng emun na ilipar ekolia, kori ekuutan na ilipar abei a? Tani anaronis kus iyenete esi ainakin ngide kus ibore niajokon. Ani bo Apa lo anadis etia Etau lo ebusen einakini ngulu ilipete ngesi ai? Kalimokinit nu, nyiitam atamar nyo ta kinyami, kori nyo ta kinapi, kotere idwangit akiyar akimuj na idwangit akwaan ngiworui. Kingolik tokona ngikieny. Nyitaate kori nyelemete, emamakatar ngidulae kori ngikerui, kitani bo Akuj kech. Idwangito esi ngikieny na etiai? Nyalu esi alubuloi kus, ebuni kiatak akiyar keng. Nape nyisubea ibore ni edit, nyo imisitor iyong nache daang? Kingolik ngakoporae loger lo erupeta, nyirichasi kori nyedonyonokinosi. Tani Suleiman napolou keng kadaang peanapi akidwang ipei kech. Ani Akuj, na isubusi nginyaamon akwaar naga, animoi kinomae, ani kitanapi esi na etiai? Esi luuchik anupit. Kitogogong anupit kosi. Ani kiyakar anupit na etia epolot echokit ekoropus, ilimokini ekitoe logo, toditun anaten dio kitakin nanam, sodi kikokin neni. Epedorete ngakiringot aponere tosech, etiono ngini edikino eponeta. Ajoikina akirias einikinio alomasiring keng dio tochakakinae nanam, akidwang ngesi adakakin luuchik lugu nakisech. Ikwa napolou a Akuj ka nyo? Ikoni ne. Abu itwaan tolem ekinyamit a ekoropus dio akitokin mana keng, sodi torup tarau ekitoe. Toduk asurukeny ngakais naten. Nyayenit cha ayong ngakiro na ayani ngesi. Nyo bo imujeta tamaase iyong ka ngiketubukok echur ka luche lu engeritoe? Ngitunga lu ejok nyesakete emuron, pearai lu edeakasi make. Nyabunit ayong achunakin lu ekeritae sodi tolunga, pearai lu epakaritae.” Kitatamae sua kidiami apolou a Akuj, eyei cha ibore nabo a? Warasi nyiema esi lukidio, kotere elakara apukis ainakin esi apolou. Togielasi ngiboro kus daang, nakis ngikebootok ngaropiyae. Tosubakis ngichoi lu nyedaunosi, kikachakis ebari kus nadis nipanyachuchunguneta. Kotere emam ekokolan edoli nikech, nabo emam ngakimam inyasunete kech. Kainyo emini Etau kon eya ebari kon. Aberu, lachakini iyong alodeke kon. Kingolik, kingolik, ajoker ngesi! Kiumokini, kingolik, ajoker ngesi! Bwa kingolik! He, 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 kipuruunae ani Akuj ngikaru 18! Kiyoki iyong Akuj Eketataman! Eya ngirwa ngikan-kapei lu itiya etich, bua epei a ngirwa kangulu kitojok, nakaneni peere akwaar na a Sabato. Esi ngikamodeanak, nyepedori idio kus alachakin emong kori esikiria ka akitwarar nakipi akwaar na a Sabato a? Tokona eyei nege alesit a Aburaam na eenit Ekipe ngikaru 18, nyalachakinio tokona ngesi akwaar na a Sabato a? Eketataman loajokon, nyo echamit asubakin ayong ataanyun akiyar na ngikaru ka ngikaru? Nyo kinyaritor iyong ayong loajokon? Emam itwaan ejok pearai Akuj bon. Yeni iyong ngitalio, kora nyiilom, kora nyiiar, kora nyiitingak niche ngakiro pas, tokerit apokon ka itiokon. Napei kolong ekiditeu kang, eruchakinit ayong ngitalio lugu daang. Eyei ibore ipei na eringa iyong nyesubakina. Echamit togiela ibore kon ni iyakar daang, dio nak ngikebootok ngaropiyae. Ani erumor, kiwapak ayong. Nakaneni kirai sua ngimuchurus, kibarit. Egogong eriko a ekabaran alomar napolou a Akuj. Egogong noi ekabaran alomar napolou a Akuj akidwang ekaale akitor tooma napedot a emutu. Ngae tokona ebuni toyuun? Na egogongan itwaan, epedori ani a Akuj. Iteni aliwo epete nugu napolou a Akuj a? Nyileereunit apolou a Akuj ebuni. Emam itwaan etamari, "Kingolik, ngesi ama," kori "Ngesi nege," kotere eyei apolou a Akuj tooma kus. Ebuni mono akolongit na itamitor iyong atamar nyepeengolikinea ngirwa a Lokookeng a Itwaan, kaneni nyingolikini. Loger lo imeleunea Akuj tochil adis idio kinwaka ngiwaitin daang ikokini Lokookeng a Itwaan akwaar keng neni. Nakaneni eboliare mono ngesi ekingaren nabo tongeroi. Ebeben noi adis ka akwap ngopiyar akidwang tani ni edit alotal alemaro. Meaka tolimok ngikadwarak ta ngikapolok emuito aanyungar na iteete esi nugu nabo nyingolikina. Tani akiirar na tokona epupete esi nugu nyiirara kechi. Nyo tokona esubakinio? Ebalasi ngagiran ai? Ikoni iyong lokony kechi ai? Tominak Ekapolon Akuj kon a etau kon kadaang, ta akiyar kon daang, ta ngikilinga kon daang, ta nabo ngatamet kon daang. Tominak ekidunyoto kon loger kon elope. Iyooki iyong, tosub kongina sodi toyar. Ngae erai ekidunyet kang? Meere ngasigerea nguna. Ani bo Kaisari? Ayei kolong itwaan abuni alo Yerusalem edengi Yeriko. Erumuneta ngirukoi ngesi, talacha, kibungata, toisik siridi. Abu Eketataman a Akuj kitoloroto ngolo, ani ingolikini itwaan ngini kinacha wache. Nabo kitor eketienetich a akai a Akuj diye tokienyik dio kinacha. Nabo bu Esamariat iwapit erot ngolo nikeng. Ani ingolikini ngesi dio etau keng kilelebun ngisen. Abu tolot ni ayei ekile, tobukok akimet ka emuna najemei keng ka akiyen dio kidokok losikiria. Yaa lomogaan ni etedekere ngesi. Ani iwalari nakelope emogaan ngaropiyae ngaarei tama, ‘Kitedeek abu katotach.’ Ngae alotunga aluuni erai dir ekidunyet alokile alokibunga a ngirukoi? Erai lokolong esieni ngesi. Iyong dang totubukok napei. Ngakisi ngide luuchik potu nikang warasi nyiratakis kech, kotere erai apolou a Akuj akech. Kongina kalimokinit esi, ngini daang nyidiari apolou a Akuj loger a ikoku aniichi nyelomari napolou ngina. Ngini daang peyouni ikoku en ekiro kang kepeyounit ayong, ni kepeyounit ayong, peyounit ngolo kameunit ayong. Ngini edit anikus ngesi epolot. Oitiakoi, nyo esuba? Nyo esuba kane? Itorunit Yesu lo a Nasaret nege. O! Yesu! O! Yesu! Lokookeng a Daudi, kisieno ayong! Nyo kasubakinea ayong? Asaki engolik nabo. Kingolik, tojok iyong anupit kon. Engolik ayong. Engolik ayong. Engolik ayong. Ani elosi Yesu Yerusalem, pot ngajeresio a ngitunga nikeng awadaang. Kingita ngitunga ngesi kidodik ewae a ayuuno, nabo kitatam kechi noi kidiama apolou a Akuj. Arai ekile lo dir ekadwaran. Akuj kang Ekapolon, toyuun ayong. Ee Akuj, toyuunae sua, toyuunae sua. Kipuroi Ekapolon. Kidodikinae sua erot lo iteni, Ekapolon. Kisiakis ngitunga achamun ngesi tarau Akuj ta Ekapolon. Alo Yeriko ayei eketubukon echurube Sakayo, asaki aanyun Yesu lokojokon, abu todoka lokitoe sodi kikeunor anasepich a ngitunga. Otiyaun atipei Sakayo, kotere achamit ayong atopia nawi kon akwaar na. Nawi kang. Ngae esaki akiboi anawi keng? Ekokini Sakayo eyeni Yesu ai? Topupok. Epotori atutubia ibore daang ni atingit ainakini ngikebotok. Ani kolong kengalat idio itwaan, enyakakini ngesi ngabilakinet ngaomwon. Nyo anupit ayong? Eketuk kon echur tobuk echur keng a? Nyo epedor? Abu ayuuno nawi naga akwaar naga, kotere erai ekile lokodang ngalesit a Aburaam. Abuni Lokookeng a Itwaan akisak ka ayuun lu echakara. Topupokisi. Kilosi ngoni Yerusalem, ni iyookinotor ngakiro daang nu egirito ngikatomak kidiama Lokookeng a Itwaan. Erikokinio ngesi ngitunga a ngakwapin. Eboliatar ngesi, isurumio ngileech ka akimoanakin, idesio amunyororo taarae. Akwaar na a ngauni, toyaar. Tani bo na ayenea Yesu atamar eponio ngesi kataar kotere ngasechesea a ngitunga, abu kiwapak Erot tolot Yerusalem. Apot ngitunga nikaalan talakaros abunere keng, sodi kiteliwos ngesi ekapolon kech. Eketataman, kikila ngirukitos kon kililinga. Kalimokinit esi atamar ani kililinga, isiekinete ngamoru achalakin. Ekisil arimatoi anakunit. Taapia Yesu Yerusalem, ani ingolikini dio kikaloik. Kerai cha, toyeni akwaar kus na ekisil, nakaneni ipedorete esi. Epote ngimoe kus kirikautu ka alokunes sodi kitorosi alowaitin kadaang. Nabo alotooma arookinit ngina kitomunyasi esi, iyong ka ngide kon. Nyeisikina amoru alokidiama nache anikon kotere nyeyana iyong akolongit na apeyokon. Akai na kaalimon a Akuj alo Yerusalem aliwor aka emuchurusanu akidwang araakau aka ngakilipasinei. 3, 4, 11, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 2, 3, 4, 5. Igiritae, eliwor ekai ka akilipet, na tokona itiliwosi esi aburibur a ngirukoi. Elosi lobaren kang, kitowo ngesi, kitowo ngesi. Tanyara asiger, tanyara asiger. Talalaar apeg alotooma kech a ngikapolok a ngitunga ka lu akai a Akuj, kotere abalasi ngitunga Yesu ngesi erai ekarikon kech loapolon. Ayeni ayong atamar alemut ngiche ngesi ekarikon loapolon. Ekarikon a? Ekarikon a ngikelipak, a ngimalaika ka ngirukoi, kianyu sua ikwane kesi. Eringa nyepona ebalasi kesi kilosi emuriar kesi. Kora nyiimuduk aketa, iyatasi ngirukitos keng akwaar daang. Eminarit ngitunga ngesi. Itamito atamar erai ekarikon. Kimie kekilak esi. Ani kichana itwaan egeni ekisil, kapaikini ayong esi. Kona ngoni arai iteni. Anang akolongit akingis ngoni Ngigalilae. Ani epote asepich a ngimurok alu a akai a Atuk ta ngikasukou a Atuk akitepeg alalau ngesi, sodi ngirukitos keng alu Yaudi kiatakin. Nabo dang lu etepegeenete ngulu palem iriraene ngesi. Ani ayei akai a Akuj kingolik Yesu apuserut nakebootonit iwaakinit ngabolae ngaarei. Nyilemuni iyong ache a? Kimie katolimok, apuserut na ebooto ewaak na idwangit ngitunga daang. Kotere alemutu luche ngalamet alotooma alalau na ayakatar alobarit kech. Ngesi alobooto keng ewaak anakiyar na ayakar. Tolimokinae sua, anipolou iyakar iyong alimokin sua ngakiro nugu, ngae kiinakini iyong apolou ngina? Kimie kengit esi akingiset. Abuni kolong apolou a Yoana na ebatisaana anakuj kori anitwaan? Kitamari ai? Kitama nia Akuj, etamari ani nyo bo nyinupitotor esi Yoana. Ani kitama ani itwaan, kimatete ngoni ajoru nakadaang a ngamur. Enupito daang atamar erai Yoana ekadwaran. Nyikiyeni akwap na ebunitor. Nyapedori ayong atamar apolou a ngasubea ngakiro nu. Ayei kolong eche ekile etayama nakeng. Kimiekina luche, topero anawi akooyan. Ani analemet ngimusabibui, tomeu ngesi ekedelanin kech, aanyun edutakinet keng analemar. Sodi luche kibungata ekedalan natobuasi, toma ekedalan loche, bungata ngolo dai. Toboliatar tobuut emam ibore ainakis. Tomea ekedalan lo a nguuni, sodi ngiketak toona ngolo dai, tachakasi nikalapatan. Sodi elope amana atamar, nyo tokona asubakini ayong? Amear lokookang lominat. Iteni ekerete ngesi. Ani ingolikinete ngiketak ngesi ebunit, tamasi make, lokookeng elope lo. Kimie taara eruma ebari. Tolimokinae sua nabo Ekapolon. Tachakara ngesi nikalapatan amana, taarae. Nyo iche esubakin elope amana ngiketak ngulu? Ebuni ngesi taara ngikiliok ngulu ka akipotor emana loketak luche. Balasi tokona ngagiran nugu ai? Amoru nakolong angerete ngikadukok tamarae apasit, ebeleuni tarauna ejok kadaang. Taan daang ni adakakin amoru ngina iriari kikok ngalup. Nabo ani kedon itwaan idio, iriari kikok apua. Eketataman, kiyeni sua atamar na itatami iyong arai iteni. Kiyeni atamar nyimit iyong apolou a itwaan, itatami iteni kidiama echami a Akuj anitwaan. Tolimokinae sua, engerit etal kosi sua kibuki echuru lokapolon a Ngiromae kori emam? Ekapolon tochoikin esaki akimod iyong. Kidodikin ayong ngaropiyae. Ereet ka ekiro a ngae logo eyakasi nikeng? Kaisari! Kongina na Kaisari ibore ni erai ka Kaisari, na kia Akuj ibore ni erai ka Akuj. Nyo atachakinet kon kanguna? Kongina taapo esukukuu lo a Ngamugati Anapadok lo anyaritae Adeparet. Sodi Yesu tomea Simon Petero ka Yoana ngaren tosubakis akimuj a Adeparet. Asaka ayong nakaniun akinyam ka esi akimuj na adeparete naga eringa nyeboliara. Kalimokinit esi, nyenyami nabo ayong tanang nainakinet na elimunit alotooma apolou a Akuj." Piaritae iyong Ekapolon Akuj kosi, Ekapolon a akwap, lo iturupunit akimuj alomana kon. Tolemasi natotiakakinos alokiding kus. Kalimokinit ayong esi, nyemasi nabo ayong emuna ekitoe a amana tanang nabunere apolou a Akuj. Piaritae iyong Ekapolon Akuj kosi, Ekapolon a akwap, lo iturupunit akimuj analup. Erai naga akwaan kang na ipotoritae kotere esi. Tosuba kitamunitotor ayong. Erai ekopo lo achamunet nakitetet na ebukorosi kotere esi. Kingolik akan a itwaan kangin kagialari ayong eyei nakiriket naga. Iteni echamit Lokookeng a Itwaan etoani loger lo ereakinitor Akuj. Nyepedor. Etiono itwaan ngini itorunit egialaro ngina. Nyepedor. Etiono. Nyo ebala ngesi? Ngae erai ekagialaran? Tolim ekagialaran Ekapolon. Ngae erai ekagialaran? Nyepedor. Ngae erai ekagialaran? Ngini epolot anikus echamit tiditeun. Ngini epoloto echamit ikokini ekedalan. Ngae epolot? Ngini iboikini kwap akimuja, kori ngini isumuji. Ngini ibooyo alokwap robo. Ayei ayong kiding kus ekoni ngini kesumujan. Iruko esi ka ayong ngirwa lu a ngakiningio tooka daang. Aloger alo kainakinea Apakang ayong apolou na aweikinea, kongina kainakini ayong dang esi apolou napei ngina. Imujete esi ka akimat anakiriket a apolou kang. Nabo ipolokinete esi ngitela lu 12 a Ngisirael. Nakaneni emam ekagialaran. Simoni, Simoni, ayoro. Esaki ekipeakin ngesi daang iteni itia, akitiak loger etiakea eketan ngimomwa ka ngatunyeny. Kalipakinit ayong iyong Simon, nyelim iyong anupit kon. Ani ibonguni iyong nikang kitogong talokaatokon. Ekapolon, kirukori ayong ka iyong lojela, ka akitu ka iyong. Kalimokinit iyong Petero, nyiremari ekokoroit akwaar naga eringa iyong nyepega ngapeget ngauni. Nakameara esi emam ngicwe kori ngamuk, nyo kingopik esi? Mam, mam ibore. Tokona cha daang ni eyakar ecwe echamit etingi, ngini emamakar ekileng echamit egilari eworu keng togiel epei. Kalimokinit esi, igiritae, imarunitae ngesi ka ngikasechak, iteni na igiritae kidiama kang, iyookinosi. Kingolik, eya ngilengea ngiarei nege Ekapolon. Etemokin. Sodi ngikasukou a Atuk kiriamunos aanyun eger lo elemareta Yesu. Dio Ekipe toloma tooma Yudas lo anyaritae Isikariote, lo arai epei a ngirukitos alu 12. Sodi totuko ka ngikasukou akirumun Yesu. Dio Yesu torotok tolot Yerusalem, tolot lomorbe Olip akilip. Tolipa nyilomasi nakiningioto. Abu Yuda Isikariote togiela Yesu kotere ngaropiyae 30. Ayeni Yesu atamar akolongit a akitu keng kotere ngichan a ngitunga, ekeri apuun sodi akilip. Apa, ani kichamit iyong, tolema ekopo logo anikang, tani bo neni dang, nyeliwor echami kang pearai lokon. Bu emalaikat Nakuj nikeng akitogogongo ngesi. Sodi ngakiinyir keng kikokis ngakidokidoket nakaalak ngaakot ebukuno nalup. Nyo bo ijototo esi? Tonyoutu, kilipa nyilomasi nakiningioto. Yuda. Arai iyong tokona igirarito lokookeng etung'anan a? Ekapolon, kitelie kilengea. Bo ngaren, kirumutu ngesi. Etemokino. Nakuumokina. Nyo iponitotor esi nikang a ngilengea ka ngaselejio kwa ibore ebit erai angorukot? Abe kirukit bo ayong ka esi alokai a Akuj, nyirumuna esi ayong. Akolongit kus ngesi naga na epolokinio aribu akwap a? Kirumutu ngesi. Kiyoko ngesi noi. Yaasi ngasigerea ngesi nakeor, dio toboliatar ngesi ekarikon a Ngiyaudi. Eor lo enapi ekarikon ngesi robo. Tolimokinae sua ngakiro na esubakinosi. Ibuni ekitai sua ekapolon a? Ibuni ekitai sua? Arukito kolong ekile logo dang ka Yesu. Aberu, nyayeni ayong ngesi. Engolikini kolong akechi erukito. Kimeanaroko luuchik. Ikoni ibore akigen itwaan iche? Irai iyong dang ipei kech. Nakaneni nyerai ayong. Iteni jik atamar arukito ekilologo ka Yesu, kotere arai teni ngesi Egalileayat. Kape! Ayeni ayong ibore ni iyeni iyong. Dio Yesu terei tokienyik Petero. Sodi Petero kitam nakolong alimokini ngesi Ekapolon. Eringa ekokoroit nyerikuno akwaar na kipegio ayong ngauni. Ekapolon, kilipi sua iyong, tosub loger lo ichamito iyong, loger lo eriyan ka ationis apolou kon. Iyong nakolong erimokinit Apaakosi, nakolong angerioto akiroit kon. Iyong lo ibuto ngaka kech, emunyara kech kotere amina kon ani keyeta akichikakinet ka anupit kon sek, ibu iyong torimo kech. Ngae akirumun iyong, toyen, todwar. Ngae iche kiram iyong? Kitowo. Abala ngikitowo. Yau ngesi ngaren Atuk. Kape! Kiriamariama ngikasukou a Atuk akingitanar Yesu. Tolimokinae sua, irai iyong ekayuunan loseuna? Ani kalimok ayong esi, nyikinupete esi ayong. Ani kengit ayong esi akingiset, nyikitachakinete esi ayong. Tokona jik kiboikin Lokookeng a Itwaan kona aloteten Akuj anapolou keng. Irai kona iyong Lokookeng a Akuj a? Ibala iyong ayong. Kikok ngesi elimuni kongina ai? Ngae inakinit ngesi apolou na iyanya nguna? Eboliar Akuj. Kikok ngesi elimuni kongina ai? Kikok ngesi elimuni nguna ai? Kiira sua na alimu ngesi. Kiar sua ngesi nia Pilato. Taara ngesi Pilato, tanyunga nia Pilato. Taara ngesi. Taara ngesi. Kiar ngesi nia Pilato, tanyunga. Kiyotok. Yaarae ngesi ngaren Pontio Pilato, ekapolon a Ngiromae lokamaitanan, lo arai epei anapolou ana eboliare ngasepicho. Nyo isaki iyong kanege, ekitetea ataparach lo otialo? Kirumun sua ekilologo lo ingalaa ngitunga yok. Abu kitoona ngitunga alokai anagelet. Nyo tokona eraun erirasi keng? Teene ngesi, nyete ayong ibore ni irirare itwaan egen, emam ibore. Kirukauni sua ngesi esechit, ebala kesi nyitachechur lokapolon, ebala be arai ngesi ekayuunan loseuna, ekarikon. Ekarikon a? Irai iyong ekarikon a Ngiyaudi a? Ilimu iyong. Esiakini alo Galilaya, na tokona abu nege. Alo Galilaya? Erai ngesi Egalilaat a? Kikokini neni, kimiekini Erode totiak ngakiro keng, eringa eyei nege Yerusalem kori ai? Easi ngesi nika Erode. Ngae iba iyong be irai?" Ta ngae ngulu inyarit iyong be ngimeanara kon? Balasi lukaalak be isubi iyong nakalilok. Tosubak tani ngadi anikang. Ekapolon kang, engala ngesi ngitunga daang, ebala ngesi enyaritae ngesi Ekapolon. Ekile logo ekarikon a? Ekapolon, tarama ngesi lokojokon noi. Tobua ngesi nia Pilato, arai akwap ngina aka apolou keng. Ekile logo a, emam ibore esechit taarere. Kongina kimiek ebunga, sodi atalakak tolot. Iyakar iyong apolou alachakin itwaan ipei nikosi anakinumunum kanaga. Talachakinae sua Baraba. Iteni. Taar ekile lo. Iteni, nakinae sua Baraba. Taramakisi ngesi napir. Iya, iya, kibunga ngesi. Nyo idarit iyong Pilato? Arai Yesu. Nyo iboliari iyong ngesi kongina? Kimiekisi ngesi, arai ekayuunan, nyeseuna. Emam ibore esechit. Kikeu ngesi. Sodi torotokis kech echalasi a ngitoilio a luapolok, ebalasi, "Taramakisi Yesu napir." Dio Pilato kipoto eriras a akitwanyia Yesu, sodi talachak Barinaba, ekile lo sake asakete lokolong ayenikinitae kotere ejie ka aronis, sodi nak kechi Yesu, dio taramakis napir. Kape! Kape tobong! Kape! Kape sua che! Tachadaros anikeng. Kape tobong! Kape tobong! Tobong! Kape wache! Kotosi! Totiak! Iyong tachadara arorot! Kape kalimokinit iyong! Tonyou! Tonyou! Iyong, ngae ekiro kon? Simon lo Kurene, ayei. Bwa nege. Totubungau noi. Wok iyong. Bwala alo kape. Tobong. Kimiek ngesi!" Kape jik totiaak alorot kama. Tobong! Kape tobong! Kape tobong! Kigoro sua iyong Ekapolon, kigoro sua, tamatanu, tamat. Ekapolon, tamat! Aberu Yerusalem, nyikigoro ayong, pearai kigoro kotere esi ka ngide kus. Kotere ni esubatar ni ikote ne eringa ekitoe papala, nyesubakini ne eonio. Kingarak Akuj esi. Kilipakini sua iyong. Kape! Kwap nege, bwa ngaren! Atipei! Atipei! Kape, kape tokona! Kape ngaren, toyaka atipei bwa ngaren! Atipei! Kape tokona! Kape! Tokona kape iyong ngaren! Bwa tokona ngaren! Kape jik ingarenikinio. Kikea! Iyong taramak ekitoe tooma. Nyimiek ngauno ikirikirikos. Arimakesia Aba, kotere nyiyenete kech na esubete. Ayuuni ngesi luche, toyuun tani ngesi bon. Kongina, toyuun tani bon kirai iyong ekayuunan loseuna, tachakun kwap anapir. Itoodiu dio ne kitalari sua. Aponi Yesu taramakinae napir alokiding ngirukoi ngiarei, sodi kiyokinotor ngadwaran nakolong adwarete ngikadwarak a Akuj ngikaru 100 lukolong eporosi. Meere ngaenet anakalem a ngiworui? Nyene, talakar, mam nyichin. Kalimok ayong iyong, bwa toboliata. Kipearitae iyong, nyo tokona isuba iyong ngesi, be ingata iyong ekingaren? Sodi tatapakinae ngagiran kidiama nia akou keng ebalasi erai ngesi ekarikon a Ngiyaudi. Toyuun iyong bon kirai ekarikon a Ngiyaudi. Kirai iyong ekayuunan loseuna, toyuun pane bon ka sua daang. Nyikerit iyong Akuj a? Tokona ngesi loger lopei kolong asubete, nakaneni emam na asechit ngesi. Kitamutete Yesu napei bunio erai ekarikon. Echoikinit iyong akwaar naga imini iyong nadis ka ayong. Ani lotingilan, abu aribu toburuchia akwap daang eteni etia kotere ngasaa 3 a akolong tanang ariet a akolong. Abu awaru na emukitere akai a Akuj toberes ngaarei, napei alokidiama tanang akwap. Apa, arakan kon ewakinet akiyar kang. Kongina ani ingolikini ekapolon a ngasigerea na asubakinosi, abu kitopolou Akuj ebala, "Mina ekipur nia Akuj, diricha jik kerai kolong itwaan en lo a iteni." Yusuf lo Arimataya, lo a iteni epei a ngikasukou alu a Atuk, alu kolong nyechamuna aboliaro a Yesu, kidia apolou ani a Pontio Pilato, sodi tonukea akwaan a Yesu analiel eringa akwaar na Sabato nyedolo. Torimakinae sua, kiwapit sua akwaan a ekapolon kosi. Ipeyounito dang, nakaneni potu aapuu akwaar na Sabato. Ani nataparach elilim akwaar na Jumapili, potu kechi naliel iwokito epie lokakunyuon lo asubakinito kech. Toriamut etaaba kijukar naliel ani elomarete kechi amam akwaan a Ekapolon Yesu. Nyo isakete esi lu eyarete alokiding lu etoakito? Emam kanege, ayaru. Kitamutu eger lokolong abala esi alo Galilaya, ipotorio Lokookeng a Itwaan lotunga lukasechak, toboliare, ani na a ngauni toyaru nabo. Topupokisi, keponi kolong etaaba kijukarae, apotu atolomasi, ateriamutu akwaan a ekapolon kosi. Emam. Nyo, akwaan a ekapolon yok emama? Sodi ngikiliok ngiarei potu nikosi, ngimalaikae enokete loger a kolong, sodi kingita sua, nyo isakete esi lukayarak alokiding lukatoak? Iteni. Tonupa sua. Tonupa sua. Kianyu sua, kape taanyu iyong elope, emam ibore eyei naliel, keyaka ekapolon yok. Petero, tonupa sua. Sodi Yesu tatakanu alomenara ngiarei, dio tobongo ni eya luche elakara. Keyaru Ekapolon dir, abu kiriamun ka Simon. Nyeyena sua ngesi, tani kama alorot. Ani enyilio amugati sodi atoyena ngesi. Alo Emaus, elosi ngesi amakwai. Ekisilimin nikus. Nyo ichanatar esi? Nyo imareneta esi alotomen kus? Kingolik, tokona ngakan ka ngakejen kang, toyen atamar arai ayong elope. Tatapae ayong toyen. Emam akiyar a akwaan ka ngakoyo loger lo iteo iyong ayakar ayong. Ngakiro napei kolong kalimokinit ayong esi nugu eringa kirukit ka esi. Ibore daang ni igiritae kidiama kang Alotal a Musa ka ngagiran a ngikadwarak ta ngieosio iyookinosi. Na igiritae kesi nugu, boliare ekalakunan na eyaruni alokatwak akwaar na a ngauni. Kotere ekiro keng, akiroit a akulong ta arimakin ngasechesea kitatamae ngakwapin daang, akisiakin alo Yerusalem. Iraakasi esi ngikalimorok a ngakiro kanu. Ayong elope ayauni akichiket ka Apakang kidiama kus kidarouto alore, tanang aponere a ngikilinga kidiama nikus. Kitopia esi Akuj ka akiyok esi. Kainakinit ayong apolou daang anadis ka akwap. Kapesi kitatama ngitunga daang a ngakwapin, ibatisata ekiro ka Apa, alo a Ikoku, ta Etau lo Ebusan. Tatama kesi akirichakin ngakiro daang na kechikak ayong esi. Nabo kirukit ayong ka esi jiik tanang losal a akwap. Amina. Aliel nakolong anukakinit akwaan a Yesu, eorori. Ngirwa nguuni aramakinet keng napir, abu toyar alokatwak. Esaki abunere tooma nakiyar kon. Tolim Yesu elope, "Ayong arai ayarun ka akiyar, ngini cha daang kanupi ayong, tani bo ketoanit dae, ebuni toyar." Eapiarit ngikaru ngabunge ngaarei adaun napei kolong ayarunea Yesu alokatwak. Nabo eringa eyari tani tokona, erai lo idwangit nabo lo ipuruunito eboyor keng anakwapin kadaang. Ngikeogak ngapolosio lu a ngikaru alu kolong eporosi apot ka ayakar, ngapolosio, ngaososio, ngimurok, ngiketatamak ta ngika iyanak a Akuj apot ka ayakar. Nakaneni eringa Yesu eyei tanang tani nakwaar na, ngesi bon itwaan nikaililon kadaang. Akidouno keng erai nakaililon, ebalasi ngagiran, edoun kolong ngesi apese na nyepero ka ekile a ache. Arai akiyar keng nakaililon, arai akiyar keng na esubasi ngakiro na emam anakwap, arai eboyor keng lokaalimon lo emam akisech nabo asubi ngesi ngasubasia na kiumokina akidwang idio-tuan. Arai akiroit keng nakaililon, eyaunit ngesi amina, arimatoi, ta eboyor a akiyar alotunga kadaang alu anupete ngesi araakau Ekayuunan ta Ekapolon. Wadaang ni alosi akiroit keng, min akiyar nakitetet, akidarit nakitetet, ta eger lokitetet. Aliliwoono akituk keng anapir. Ngikaru ngabunge ngaarei lu kolong adaun, tomeu Akuj anadis Lokookeng lopei, Yesu Kiristo, araun ariwo a akisech a ngitunga kadaang. Abu tatoana kotere iyong. Arai ayarun keng nakaililon, ngirwa nguuni adaunete akituk keng, tosubakin ngakiro nakiumokina alotooma poyo a akwap. Toyaru Yesu alokatwak. Akidouno keng, akiyar keng, akituk keng, ta ayarun keng, idodiunito daang atamar erai Yesu iteni dir lokolong abala arai Lokookeng a Akuj, Ekayuunan a ngitunga kadaang. Yesu Kiristo lopei ngolo eyari tani tokona. Esaki abunere tooma nakiyar kon, arimakin ngasechesea kon ka ainakin iyong ngikilinga lu iyarea akiyar nakaalan. Topupok ngakiro keng. Potu daang nikang esi lu ichanasi kiwokito egosu loapotion, kesiangari ayong esi. Ayong arai orot iteni ka akiyar. Emam itwaan ebuni nika Apakang, pakitoru nikang. Ebalasi ngagiran, kotere asechesea daang na emamakatar apolou a Akuj. Ebala nabo, kotere ebachit a akisech ngesi akitu, nakaneni ebachit a Akuj ngesi akiyar na a ngikaru ka ngikaru ani a Yesu Kiristo Ekapolon yok. Nakolong atoana Yesu, abu tatach amicha a akisech kon, tokona konaga ewei ngesi idarit abunere nakiyar kon. Kingolik, awei ayong alokidori na edongidongi, kiira itwaan daang etoil kang ka angaar ekidori alomuni ayong nikeng. Ibala taany amina keng, ta arimakino, sodi taanyun akiyar na a ngikaru ka ngikaru. Echamit iyong ianyuni ngesi irai ariwo a Akuj kotere akisech kon, dio kipeyo ngesi bu tooma nakiyar kon a anupit. Ani kimuit etau kon eger logo, ipedori iyong akilip akilip a anupit sodi Yesu Kiristo bu tooma nakiyar kon. Kilip loger lo alimuni ekingaren. Ekapolon Yesu, kasaki ayong iyong, ejok noi ani itwaan anapir kotere akisech kang. Angaari ayong ekidor a akiyar kang sodi kedia iyong ketarau Ekayuunan ka Ekapolon kang. Kiyok akiyar kang nabo kitiliworo itwaan ni ichamit iyong atoliwor. Amina. Ani kebala akilip naga eger lo esaki etau kon logo, kilip tani akilip naga kaneni ekitet logo ani iyei iyong. Tobongok ekilingat loger lo abongonokinio ayong. Ekapolon Yesu, kasaki iyong. Ejok noi ani itwaan anapir kotere akisech kang. Angaari ekidor a akiyar kang, sodi kedia iyong tarau Ekayuunan ka Ekapolon kang. Kiyok akiyar kang, kitiliworo ayong itwaan ni ichamit iyong atoliwor. Amina. Na tokona ilip iyong akilip na anupit, sodi kipeyou Yesu Kiristo bu nakiyar kon, tonup atamar abu nikon kotere kichikakinit atamar abuni kipeyou iyong ngesi. Tonup nabo atamar ngasechesea kon arimakin, nabo irau iyong ikoku a Akuj na iany akiyar na a ngikaru ka ngikaru. Ani kisaki iyong aanyun akiyar na kichikakinit Yesu nabo a alalau, kiana ka ngesi akwaar daang anakilip. Taanyu ngakichiketa keng na kitalarete kotere akiyar kon anakisomare akiroit keng. Kiruko ka luche daang lu eminasi ngesi nakiwapito. Ani arumoret, kitam jik ngakichiketa keng nakatalarak. Nyakaisikini ayong esi kori nyakachakari esi. Ayoro, kirukit ayong ka esi tanang losal a akwapit.